Ou te fiafia lava Samoa e lou atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu i lau tapuaiga aemaise foi o lau sila maimoa ma lau maimoaga. Oe le Samoa e pele i le fatu o Papalii. Ioe. E le gata i le paia ma le mamalu o le ta atunuu o lo o i totonu o Aotearoa nei, i le aai foi o folauga, ioe, le nofoaga autu o lo o faapea ona molimolitai atu ai le ta polokalame i lau maimoaga ma lau tapuaiga Samoa, a, aemaise o Aotearoa atoa. Ioe. E le gata i lea Samoa e lou atunuu pele, ou te ofo alofa foi ma faatalofa i le paia ma le mamalu o Samoa e le gata i Ausetalia, o atunuu o le atu Eulopa ma le atu Asia, aemaise, ioe, ia le Malo tele o Amerika. Seia oo mai lava i atumotu o le Pasefika, malo le folau manuia, Malo le pale i le paia ma le mamalu o si ou atunuu pele. Ioe, ou te ofo alofa ma faatalofa atu. Ae a le tapuaiga Samoa e o le ta atunuu pele i Samoa. Ioe. Le paia i aiga ma latou tama o tama foi ma ona aiga. Aemaise le mamalu ia Tumua ma Pule o Ituau ma Alataua ma le Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ioe. Paia o le ta atunuu. Amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i se pito itiiti o le autinifu, a, ae a le tapuaiga mamana a le aiga Sa Levi, ioe, le aiga totofi, le aiga paia o faletui o le Talalelei Samoa i so o se fatafaitaulaga. Ioe, e le gata i totonu o Samoa, a o fafo mai o Samoa i itu e fa o le kelope, e ofo alofa ma faatalofa atu. Papalii le tamapaua ae le polago. Faafetai, faafetai tele i le galuega fai a le aiga Sa Levi, lele Samoa e ua e ae manuia ai lenei taeao liugalua o le tatou mafutaga. Ioe. Foi la le viiga, foi le faasagi, le faafetai i lo tatou Tama o i le lagi. Ia, ua mafai foi ona feiloai Papalii i le Tamapoua ae le Polago ma le paia ma le mamalu o oe Samoa le atunuu e ese le pele i le fatu o Papalii. Ioe. O a mai oe Samoa i lenei taeao liugalua aemaise foi o le Aso Paia o le Atua. O le a sau faafofoga Samoa e i upu folafola o le Talalelei sa manavaina ma fofogaina i le aufaigaluega totofi a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Ioe. Ou te ioe Samoa e ua nofo fale Satuiamaa i le finagalo paia o le Atua i la outou faafofogaaga, ma ua avea o se fatu lelei e pau ifo i outou finagalo aemaise foi o lou loto faatauvaa e tupu pea ma ola ai le talalelei a le Atua ua mafai ona kerisiano oe, paia oe, ia aemaise foi o le ola o Papalii i le talitonuga tatou te tasi lava i luma o le Atua o Sapaota. Pe eseese Ekalesia, pe eseese outou talitonuga ma so'u foi talitonuga, a, ae mauga e tasi mea o lo o faapena ona tatou ifoifo ai ma tootutuli ai, ia, ona o le Atua ma Lona finagalo paia. Ioe. Malo le folau, malo le pale Samoa. Faafetai i lau tapuaiga. A o le a toso le tatou fala. Ioe Samoa e atonu e tagai ae i tulaga e pei ona i ai le ulutala o le lauga faatamapaua ae le polago. A, i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga ma le Sapati paia o le Atua. Ioe. Fai mai a ia le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e i tulaga e pei ona i ai lau silasila ane. Ioe. I le tusi komi sa faapena ona maua ai i lona itulau e 24 le lauga a Papalii ia le tamapaua ae le polago, e ala i faamaumauga mai Pulotu. Ioe. Sole, ma ua savali ese le tama lea o le MC o mai le mai le faalapotopotoga foi nei a tagata i le aga ulu. Ua savali ese le MC o mai le tulaga o se vaega sa o latou faufaua ia se faalemigao aemaise o se faasili aupule. Ioe. Fai mai ua savali ese le MC o mai le tulaga se faapotopotoga a ni tagata solitulafono, ua le fia auai. Mafua i se a? Fai mai ua faalumaina solo e le tamaitiiti. O le fesili, aisea? O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago e leaga e le fou. I la outou tapuaiga ma la outou faafofogaaga Samoa i le tuualaga lenei a Papalii i le tagata inoa ia Lemisio, tulou le suafa matai. Ia, leaga o le suafa e faamemelo i ai aiga, ia aemaise foi o feoi o le suafa. O le a le taua a e tautala sao Papalii ia Mataio Lemisio. Ia, mau savali ese. A le fesili lena, aisea? O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago. Sorry, Mister Lemisio, you too small. Ia, o le upu tautino lena a Papalii. You too small for the games of a big boys. Ia, leaga ua leva ona ou tautalagia. Ua leva ona ou pese, ua leva ona ou tuualalo. Na ou tuumumusu, ioe, a o avea oe Lemisio ma Komesina o Faiga Palota o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua, ua e le faalogo. Ua e le faalogo. Ioe, ua e le faalogo. Lea la Samoa e ua tautino le solo a le Malo. A, meai. Sili ku kou mea wale. O au la ua nuni makou ai. O le a tele i ai se faamatalaga Papalii mulimuli mai i le auga o aute, aemaise foi o le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i lau faafogafoga tapuai Samoa. Ioe. I lenei vaega o le ta polokalame Samoa, e leai e ao ona molimoli lou agaga o le faafetai. E momoli ai le faafetai tele o Papalii lenei taula mo le lua, le tamapaua ae le polago i lau Afioga Vui Masinamua, le Faatonu, ioe, o le ualesi faasalalau a le Foafoa Samoa, ia, i totonu o Sini i Ausetalia. E mafua ona molitai se agaga o le faafetai ma le faamalo a Papalii i le tamapaua ae le polago i le tama a Satuala. A. Faafetai i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai i le faasoa, i le faasoa mai o lua fatu aemaise o le afioga ia Pei Tauiliili i le aso ananafi. Faamalo! Faamalo le tau, faamalo le finafinau, faafetai le tuualaga. Ioe. Ua taliga i fia faalogo le faafogafoga a le atunuu e le gata i totonu o Sini a Ausetalia i tulaga e pei ona i ai ia le galuega fai ma le auaunaga i lau Afioga Vui A. A le upu tautino o Papalii e oo lava ia Papalii i totonu o Aukilani nei, Tua e fa o le lalolagi aemaise le tapuaiga a Samoa, momoli le agaga faafetai ona o le tuualaga. Ia, o le tuualaga. O le upu tautino o Papalii le tamapaua ae le polago Samoa ua ala ai ona ou taua ia lea foi tamalii o le atunuu leaga o lele faatoa foi mai. Ia, foi mai si alii se vaai si ona, si ona faletua ma si ana fanau ma si ona aiga i totonu o Ausetalia. Ova ma le 3 tausaga o faaunuua, ia, le afioga ia Vui Masinamua, ia, i totonu o le ta atunuu Samoa, ia, e le o toe po i ai malae, a, talu ai le agaga finafinau, le agaga lotonuu, le agaga o le Samoa moni, ina ia faapea ona suia le faigamalo, lea ua tau lau o le faamoemoe. Ioe. Afai la e tuualaga ia le tama faalagilagi i tulaga e pei ona i ai i le galuega fai ma le ualesi faasalalau, a, e ao ona outou faafofoga ma ou faalogologo, leaga e molimau. Ioe, pei lava ona ou fai atu, oma le 3 tausaga o i Samoa. E le i solomuli i so o se itu. Na outou maimoa ma ou matamata Samoa e, aemaise o le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polaga, now I'm salute. Momoli atu le agaga o le faamalo i lau Afioga Vui aemaise foi ia o le fesoasoani atu a le Afioga a Pei tauiliili le lua polokalame ma le lua faasoa i Aso Toonai uma. A, faafetai tuualaga. Ua fofola lo lua fala, ua malamalama foi ia le faafofogaaga a le anoanoai o Samoa i so o se itu o le lalolagi. Faamanuia le Atua. Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. O le aso lua o le vaiaso sa fou, lea o le a savali atu i ai ia le folauga a le ta atunuu i le aso 26 o le masina lenei o Aperila 2022 Samoa, a o lea o le a toe ae ai ia tulaga o le fono mamalu o le ta atunuu. Ioe. Ua maea faalauiloa e lana Afioga i le Fofoga Fetalai ia tulaga uma e pei ona agai i ai ia polokalame fai i totonu o le Palemene mamalu o Samoa. Ioe. E ioe Papalii i le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa e tolu lava ni mataupu e ao e ao ona tatou tulimataia i tulaga e pei ona toe ae ai ia le Palemene mamalu ma le Fonousu o lo ta atunuu, ia, i le aso lua o le vaiaso o le a salu nei. Mafua i sea? Leaga e i ai mataupu e ogaoga. Ia, e i ai mataupu o lo o talia e lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, aemaise foi o le tamapaua ae le polago se faaiuga i lana Afioga i le Fofoga Fetalai Tofia. Le susuga i le Papalii ua filifilia. Ioe, e avea ma Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Ua maea tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga a le Faamasinoga Mamalu o le ta atunuu i Samoa i le faalemigao a Tuilaepa aemaise foi o Lealailepule Limoni. O le upu tautino, ua nofo fale Satuiamaa ma ua nofoilo foi lo tatou atunuu i tulaga o lea ua avatu ai i aao o lana Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o le Palemene mamalu o Samoa, pei lava ona tautalagia e Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. Leaga e ese le faalemigao i le Faamasinoga ua fai i ai le faaiuga a le Faamasinoga, ae le o po malae Samoa e i le anoanoai o le faalemigao sa faia e Tuilaepa, aemaise foi o le tofa ia Lealailepule Rimoni, ia ma vaega uma a le HRPP agai i sui mamalu o le Palemene mamalu o Samoa, aemaise oe Samoa ma lou faatauvaa. Ioe. E ao la ona tatou talia leaga e i ai aulape o Tulafono Tumau i totonu o le Maota Fono o Samoa. O le upu tautino a Papalii le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga ma lau maimoaga Samoa a o i o le a e silafia ma ou iloa ai pe amiotonu le tama lea o Papalii. Ia, le susuga i le Papalii tele, Lio Taeumasepau, le o lo avea nei ma Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Aua ne i galo ia te ia, o lo o tilotilo atu Samoa ma lana tapuaiga. Ioe. Mafua i se a? Leaga e ao ona aapa i Tulafono Tumau o le Maota. Ioe. E faatino ai se faaiuga o le tagata ua faamaonia lana soligatulafono. Ioe. E moni lava i le va fealoai ma le va tapuia Samoa e. Ae o le Maota Fono o Samoa, sole, e sa se tagata, ioe, e alu atu i totonu e palapala lona laei. E sa se tagata e alu atu i totonu e palapala lona suafa. E sa se tagata e alu atu i totonu o le Maota Fono o Samoa e talanoa mai i Tulafono e taitaiina ai ma limataitaiina ai le paia ma le mamalu o Samoa, a ua soli le Tulafono o Samoa i Sisifo. O le a la se isi mea Samoa e i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai i lenei taeao liugalua, lea ua tuualaga Papalii. Ea, e le itiiti lafoga na faia e Tuilaepa aemaise o Lealailepule, agai atu i sui mamalu o le Maota Fono o Samoa, aemaise o Lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tau lava ina ou faailo ma faailoa atu nisi o tuualaga a Lealailepule Rimoni i le aso sa faapena ona latou taumafai mai ai Samoa ae polokaina e leoleo i luma o le alatele. Leaga e le i i ai se faatagaga. O a upu na tuualaga i ai Lealailepule Rimoni? Na faafefea ona tuu matou i fafo? La ua oe gaoi. La ua oe gaoi tupe a le atunuu. Ioe. Ua latou taumafai e gaoi tupe, tupe a le HRPP. O upu ia. O upu ia na tuualaga ai ma nisi o faaupuga, ae o le upu gaoi. Na tautala i ai Lealailepule Rimoni i ona lagona na talafo Samoa, a ua taumamaina ai ia le faigamalo na e filifilia e pei ona tulai mai ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ioe, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa e taitaia lo ta atunuu i Samoa, le aiga Kapeneta, aemaise foi o le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Ia ma le anoanoai o faaupuga, uiga le migao, uiga faasausi, sa lalafo e tagata nei, agai atu i sui mamalu o le Maota Fono o Samoa, aemaise o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te le toe tau faamatalaina i lau tapuaiga le anoanoai foi o lafoga sa talafo i nisi o tamalii ma tupu o le ta atunuu Samoa e Tuilaepa ma le Vaega. Ua aafia ai le tamaliiaga o le tagata ma lona tupuaga. O mea la ia Samoa e, ua ou manatu e ao ona ou tuualaga i le aso lenei. Ae le i oo i le aso lua. Ae le i oo i le aso lua. Leaga e ao ona tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polagu momoli se faamanatu. Ia. Tuualaga ina ia faapea ona emo le uila. Logo le tala. Ia. Ae se i faafofoga mai ai ia le susuga i le Papalii tele. Lio Taeu Masepau. O ia o le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. E le gata la i le tulaga lea Samoa e, ae o le fonotaga usu foi lenei a le ta atunuu, o le a e faafofoga ma ou faalogologo Samoa e i le loma ua leva ona tu. O le a? O le Lipoti Tusitusia a le Komisi a le Palemene na filifilia e latou te suesueina, ioe, ia tulaga e pei ona tapisa ai nei le ta atunuu, e le gata o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le anoanoai, aemaise o le eseese o lomiga lea sa limataitaiina ai ia tulaga e pei ona faatino ai ia le galuega a Atila ma le Vaega. Ma le paia ma le mamalu o le atunuu na sulufai atu ia tulaga o mataupu o eleele, o fanua, o suafa o aiga, a e le itiiti i Samoa. Pili e tolu, pei lava ona faatulafonoina sa fai faatotope e Tuilaepa i le 2020, lea o le a atoa i po o fea agai i ai le sailiiliga a Samoa. E pei lava ona ou tuualaga Samoa i nisi foi o ta feiloaiga, a na ioe i latou na suesue, na ioe i latou. Ia, mo latou ta'u tino le amiotonu ma le solo a le tamaloa i luma o le Komiti mamalu a le Palemene na latou suesueina i latou. O le a e faafofoga i ai Samoa i tulaga o taualumaga, ia, o le Fonousu a lo ta atunuu, lea o le a toe amatalia ma usuia i le aso Lua o le vaiaso o le a sau nei, le aso 26 o le masina lenei, tausaga 2022. Ia faatasi ai i taimi o le a faapena ona aumai ai se tulaga o ni faiga palota laiti e le gata ia Gagaifomauga numera 2, ia ma nisi itumalo o lo o i ai matega i tulaga e pei ona i ai, leaga ua fai i lagi ia le folauga, ia, a le foi sa avea ma faipule o le itumalo o Gagaifomauga numera 2 Samoa. O lo o talia tulaga e pei ona i ai ia le faaiuga a le Faamasinoga, ia, i le 10% o tausala e pei ona finauina. Ia, ua manino foi tulaga o le faafogafoga a Samoa aemaise foi o Papalii i le tamapaua ae le polago, e foliga mai e tutusa lelei le agai atu o le loia o lea o lo o tulai mai mo sui o le HRPP aemaise foi o le afioga ia Taulapapa Brenda Latu o lo o tulai atu mo le afioga ia Toomata aemaise foi o sui tamaitai o le Faatuatua i le Atua Samoa. Leai o Kuluafono lea na fai si a tatou mea e leai e na fai foi gale pei e ia ua la e faaupu e le aualii foi gale is a it's like a style. Po kakauga pi pi ai se kingi e keukeu valivali foliga tulaga faapena. Ioe. E faapena. E matautia le faiga o le Tulafono, lea sa kope e le MCO lea ua savali ese. E ao ona fesiligia, ioe, e ao ona fesiligia ia tulaga e pei ona i ai, a i ai le ioega ma le talitonuga a Papalii i le tamapaua ae le polago a. O le vaiaso sa Samoa e o lumanai nei i lau malaga agai i luma ma le savaliga a Papalii i le tamapaua ae le polago. E le itiiti mea o le a e faafofoga i ai. Ioe. E oo lava i le tapuaiga a Papalii i le tamapaua ae le polago. A, se leaga o mea nei ua leva ona ou tatalo Samoa e ua tatau, ua tatau ona outou silafia ma ou iloa. Ae le o le tosotoso ai lava, ioe, faapautolo nei tulaga, ia ma fetosoaina ia le tapuaiga, le tapuaiga mamana a oe Samoa, le atunuu pele i le loto o Papalii. Ioe. Samoa ma lau tapuaiga, i ai nisi o Matagaluega o le ta atunuu i tulaga o faauluuluga o lo o faapena ona agai i ai suesuega a le PSC, ia, aemaise foi o le Komisi e latou te pulea tagata faigaluega o le ta atunuu. A, e le gata o le gaoi, e ua e le tatau ona toe alo le upu o pai i leaga o le Aso Paia lenei. E le gata o le lima tagovale, ioe, o mea ua latou taumafai e faaseseina ai faamaumauga, ioe, le anoanoai, leaga e faitau miliona tupe a le atunuu ua aafia ma aveeseina i auala faasolitulafono. Ioe. O lo o agai la e le itiiti e fai si toatele o tagata nei. Ae a le soifua maloloina o le ta atunuu? Ioe. O lo o i lima o le PSC i lana afioga i le Taitaifono o tagata e pulea tagata faigaluega o le ta atunuu ia se kopi malo po o se hard drive o faamaumauga. Ioe. O le a tatou tilotilo i ai, leaga e ulavale tele le CEO nei a le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le ta atunuu. Ioe. Kama o le ausa. Leaga o le mea tatau ona fai leaga ua leva ona tuualaga i ai Papalii i le tamapaua ae le pola. E ui i le taimi lenei e foliga mai ua migoi mai luga ia le sa avea a ACEO, a, o lona uiga o le tagata e pito i le faauluuluga o le Matagaluega, lea a foliga ua amata ona iloa mai, faailoa mai le tele o mea. Ia la la foliga ua i ai se tulaga i sailiiliga ma suesuega, e pei ona ou fai atu Samoa, e le itiiti, e fai si tele o le au lavale lea i totonu. O tagata o lo o faapea ona galulue i totonu i Matagaluega a le ta atunuu i Samoa ma le Malo o Samoa i Sisifo, o latou taumafai pea i auala leaga ma so o se taumafaiga e latou te faatoilaloina ai le faigamalo ua filifilia ma faamanuia e le Atua. O ai? Le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a saga fai fea? O le a saga fai fea le le migao o nei tagata ae ua see le sa o le ta atunuu i Samoa e ala i le taitaiga i lana afioga i le Tausala? Ua see. Ioe. Ua silasila foi oe Samoa ma matamata Papalii i le tamapaua ae le polago. A, e le itiiti e anoanoai. E anoanoai mea ua tulai mai i le soifuaga e ui na lutia le tatou faigamalaga Samoa i tulaga o le Koviti-19. Ae le o solomuli le faigamalo ua faamanuia i ai le Atua o Sapaota latou te kapeteniina le sa o Samoa. Ia, i tulaga ua outou silasila ma o tatou maimoa i le tele o le suiga. O le a? O le faamuamua o oe Samoa. O le faamuamua o oe ma au. Ia. Leaga o le manulauti o latou lagona. O le vaega na totofi e tagata mo tagata. O le faamanuiaga mo tagata. O oe ma au. Ia, e tau ia ni tatou tatalo lemu ifo i le Atua o Sapaota ma lafoai i lana taitaiga ma lana puipuiga. Tulaga e pei ona i ai. Ia, le faamai i totonu o lo tatou atunuu Samoa. O nisi ia o vaega ua ou manatu Samoa ou te tautala i ai. A o po pea le fala ma ula le mulila i lau tapuaiga. O lau sila maimoa ma lou tagatagai mai ia Papalii i le tamapaua ae le polago. A, o lo o tā pea le logo. Ioe. O lo o taumafai pea a la outou auauna i tulaga e logoina ai lau tapuaiga, aemaise se i lologo i ai e o lo o avea ma taitai o lo ta atunuu Samoa, ina ia i ai se aoga o le tou mimosa. Koso ka fala. Koso tatou fala i mataupu ma le autū o le lauga. A Papalii le tamapaua ae le polago. Ia, i lau maimoaga ma lau tapuaiga. Ua savali ese le misio. O le mea muamua e ao ona ou faailoaga Samoa i tulaga e pei ona ave ai faamatalaga i i ma o, i itu e fā o le lalolagi aemaise foi o le tapuaiga a oe Samoa e lou atunuu pele i le mataupu lenei. Na gata ona avea le misio ma tagata faigaluega o le ta Malo Samoa a o avea ma Komesina o Faiga Palota. Ma o le upu tautino lena Papalii i le tamapaua a Elepola. Ae ina ua sola mai le tulaga aloaia na tofia ai o ia ma filifilia o le Komesina o Faiga Palota, ona ua manao le loto ma faananau i tulaga e sola ese mai isi mea valea sa ia faia, ma le manatu ia te ia o i e maua i ai se faaolataga i le tulaga e pei ona manao i ai le o lo o avea nei ma Peresetene, ioe, Peresetene faasolitulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le ta atunuu Fepuleai Atila Lopati. A! Ua manino ai ina, gagata i o le aloaia o se tama o le Misia o avea ma Komesina o Faiga Palota. Leaga o le faatautoina, ioe, o le faatautoina o le Misia ma isi faamasino e toalua Samoa e le na fai faasolitulafono e Atila ma le Vaega, e le i ai se ioega a le ta Malo. E le i i ai foi se faamanuiaga ma se ioega e saini ai le Ao Mamalu o le ta Malo. O lona uiga la, ua leva ona kākaa i tua si tama o le MC. Ioe. Afai la ua faaupuina e le au faasalalau ma tulaga fai mai ua tuuina atu le faamavaega a le MCO i luma o le laulau, a o le upu tautino a Papalii le tama paua ae le polau, faafetai, faafetai ua poto lenei tamaitiiti. Ioe. Aua foi o lea sa na nofonofo i i i tulaga na ave i ai le tofiga e Atila Lopati, e leai se totogi. Ioe, tafavale i i. Ioe, a le tafavale le mea lea na fai, ia ma alu ma tauamo o ia o le sui Peresetene. Se silasila Samoa i le matautia. O ia o le sui Peresetene. Ua agi. Ua tali le Faamasinoga i tulaga e pei ona lui ai e le Peresetene. Ioe. I le va nonofo ai e le gata o le Minisita o Faamasinoga Samoa, ia ma nisi o mea ua outou faafofoga ua ou faalogo i ai, ua manino le iuga a le Faamasinoga. Mamalu a Samoa. Ioe. Ae o lea e faapea mai, o lo o talia foi le lui lona lua. O lo o tuuina atu e le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ina ia ina ia faamaonia le tofiga o Lemisio ma nisi o tamalii e toalua sa faapena ona faatauto pogisa. Tatou o i upu sao leaga o le Aso Paia lenei Samoa. O le mafuaaga la lena. Ua tilotilo atu Lemisio, ua tilotilo atu ma isi faamasino ia ua latou, a sole, se o le mea valea le matou mea la e fai i i. Ioe, o le mea valea. Fai mai o le mafuaaga lea ua manatu ai ia le susuga ia Lemisio, o ia na taua ma faamatalaina e Tuilaepa, o le tasi lea lauia. A se i oo le faamatalaga papale i tulaga foi e pei ona tapisa ai lo tatou atunuu ma le le mautonu lea e oo mai le taeao lenei Samoa, o lea o lo o tatou talia le 10%. Le 10%. Lea foi sa faatotope e le MPO, na faaupuina ai e Tuilaepa, o le tasi lenei lauia. O ai? O Lemisio. Mataio Lemisio. Peau na fai atu, faatulou i le suafa. O le upu tautino a Papalii i le tama paua ae le pualaga. Ioe. O le tasi lea lauia a Tuilaepa. Ae o le mea ua tupu. Sole, e fili atu le ia e leai se kingpo. O le mea lea na galo i tagata nei. Le gagana faatoeaina a Tuilaepa na tuuina atu, a, e kalo ai o latou mata. E sii ai i latou i luga. Aua tou te solomuli o outou o tagata popoto. Aua tou te solomuli o outou o lauia. Outou o tagata atamamai. Na ala ona ou tofia outou, o outou o tagata e faia le atunuu. Upu pepelo. Na mili ai lagona o le vaai o le tagata, a na manatu ifo ai i lona loto, sao lelei Papa Situi. O au o le lau. A o le faaupuga papalii, ai, moni, moni lelei Tuilaepa. O outou o lau ia a o le mea ua tupu, e fili atu e leai ni tini poo o le ia. A lea ua tali. Aua e, o le upu tautino Samoa e, E pau le mea lea ua maua e le Susuga ia Lemisio ma nisi o faamasino sa faatauto faasolitulafono, o le faalumaiga, o le upu faalumaiga. Ioe. Pau la le mea o le kogi le solo. Kogi loa le solo. Ioe. E sili le faapea atu ia Akila ma le vaega, sole, e leai alii e ese le tatou mea lea e fai. Na ou manatu na ou sau i totonu o au e avea ma sui i lau Afioga i le President o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A le mea la ua atu nei, e leai o au o le sui Peresetene o se faalapotopotoga a le mafia le tatou mea lea e fai. E foliga mai le tatou faalapotopotoga sole o le faalapotopotoga a le auvale. Tulou lau faafogafoga Samoa. Ioe. E foliga mai tatou o tagata ogaga. Ioe, o lea tatou te felelei ma fai tatou mea ia e fai. O le upu tautino o Papalii i le tamapoua ae le polako. Ioe. Lea la ua manino. Ae pei la ua fai atu Papalii i le tamapoua ae le pololago i lau tapuaiga Samoa. A, a ua faamavae ma alu ese le MCO. Leai e le o se, e le i tofia aloaia o ia o se sui president o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ioe. Ua le valaga tauga na oo i ai se musumusuga i si ona loto. Ioe. Afai na amata mai lava i lena tausaga ia Tesema Samoa ai. Ioe. Se i oo mai le taeao lenei ma le vaiaso lea na tea nei, sole matua umi nei vaiaso. Ua faitau masina, faitau vaiaso. Ua na o le kaa i i o lea tama. Ioe. Leai se totogi se i tausi ai le aiga, tausi ai le toalua ma le fanau. Ia, ma fai ai ni mea faalelotu. O le upu tautino a Papalii i tamapoua ae le pola. Ioe. Leaga e sese le mate. Aua ne i galo ia Lemesio le tala Papalii sa tuualaga ai. Ioe. O le taaloga o le polokiki, saga taaalo tagata na tofia ma filifilia mai itumalo taitasi o le atunuu o Samoa. Leaga a manumalo, ioe, a manumalo le faifaatoaga i lona taumafai ai i totonu o faiga palota a le tatou atunuu i Samoa, ua manumalo i le filifiliga a le pasene numera tele o so o se itumalo. E sau la i totonu o le Maota, a ua iloa le polokiki e talanoa i ai. Ioe. O tofiga lena i le eseesega. O tofiga ma i latou e ao ona taaalo i le polokiki. Ioe. Ae afai o le filifiliga a se tama o le MCO, ioe, na takope lava e le Peresetene, manatua foi o le Peresetene sa toe togi i totonu o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Leaga faaupu e Tuilaepa mai le 20 na ioe e toe faatulai mai ia Atila i le 18 o sui sa tetee. Ae fai mai Tuilaepa, a, o le 20 lava e maualuga atu i lo le 18. Lea la na tulai mai le alii lea o Atila. Ioe. E feoloolo la Atila, o la sa i ai le numera tele o le Maota Fono o Samoa. Ioe. Ae o le tofia o se tama o le MCO, ia na ua talanoa atu Papalii i le tama po ua ae le po. Ioe. Na filifili toatasi. Ioe. Afai la na i ai ma se isi tagata ma se isi tagata e toatolu ai e fesoasoani i le filifiliga a Fepuleai Atila Ropati, le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea la na sau ai se tama o le MCO. E le o se taaloga la e tatau ona oo i ai le MCO, le taaloga o le polokiki. Ioe. E le o sana taaloga lea. Ioe. Le mafuaaga lea o le togi o le solo. Ioe. Mafuaaga lea e fao, ah, e leai sole e vevela ai, e vevela le mea. Ioe. E i ai taliga. Tulou lau faafogafoga Samoa. Mafuaaga lea ua ala ai ona manatu o ia, a, sole, ua tou mea na e pule ai outou. Pule ai outou. O le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa. O so se saofaiga a itu o le laueleele, po o le vasa foi, e eseese lava mea e tagofia e so o se itu ma so o se faapotopotoga o itu. Ioe, pe a oo ina potopoto i se tulaga o mafutaga, o fonotaga. Ioe. Ae le o toe po ma le Samoa i lau tapuaiga. O so o se faalapotopotoga ma so o se mafutaga e leai muamua lava ona faatino le alofi a tamalii. Tau lava ona i ai se ava ua e patipatia ai le agalelei o le Atua. Ioe. Afai o lele e sologa lelei le alu a le tatou Mount Samoa 7, e ao ona tatou faia le alofi po o le ava a tamalii tatou te patipatia ai i lau tapuaiga e foi ai le viiga i le Atua. Ioe. Ae fai mai lava ona potopoto a itu e i ai se mataupu tuga, ma nisi lava tulaga faapena tai pei o le mea lea e tupu i totonu. Ioe, o le mafutaga lea a Fepuleai Atila Lopati le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Mesia ma Faamasino uma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a o i e taunuu i ai le mea tau o le ava togi a itu o le laueleele. Ioe. O foi le ava lea a oo ai, a oo lava mai, Oi, koso mai alii lau ava pulou. Ioe. Pau le mea o le ui ifo o le ava loa, ae velo, e kogi. Ioe. A tuai la le alo o le tagata, e lavea oti ai, mea na e leai ni faaupu. O le ava togi e te oti ai. Le ava lea lea sa mafua ai, ua lavea ai le misio. Ioe. Ua fiu. Ua uma loimata, ua uma le faaga lea sa fai totonu o le potu pogisa lea sa potopoto ai ia le Peresetene o Faamasino ma le Misio ma nisi i le latou ava e faamavae ai ma faatofa ai. O le matautia o meaakama ia. Ae fai totonu o le Maota e pule ai oe Samoa. O le Maota o Samoa potopoto. Ioe, ae loka le potu a Laulii ae fai le latou ava, fai le latou alofa. O le mea la lena sa tupu i le ituaiga ava pogisa faapea, o le tatala mai o le faitotoa, ia ae faaloulou mai loa le savali si tama o le MCA i fafo ma faapea atu, Seli, Sio ia e tāoga e feosofi i le sami, o au o la'u alu i le matou aiga. Sa vavali mai ai ma isi o faamasino. Ua amata ona latou ioeina ma talitonuina, ua oo mai le iuga a le Faamasinoga Mamalu ma le Faamasinoga Maualuga o lo ta atunuu e faamalamalama ai le sese i sini o le mea lea sa taumafai i ai le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae ua aafia atu ai ma i latou. Pei lava ona ou taua o le taavale na ave e le alii lea o Atila ma le pe salalau, e faapena le mea ua tupu. Ioe. Ae o le tautinoga a Papalii i le tamapaua, ae le polago, fai mai o le faitotoa lava lea na ulufale mai ai ia le susuga ia Lemisio ua togi lana solo. Ma faaloulou ai si ana savali agai mai, ia agai atu i lona aiga, le nuu ma le afioaga. Fai mai o le faitotoa lava lea e tasi o lea ua talitonu Papalii i le tamapaua ae le polago mai e toe ulufale mai ai foi Atila Lopati, po o Fepuleai, ma faamasino uma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, la lava o lo o i ai i totonu. Ioe. Leaga ua manino le faamalamalamaina o le faaiuga a le Faamasinoga. Ua leai se outou. Ua leai se Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa 1981. Na talepe talu ai le fai faatatope e Tuilaepa ma le HRPP lea na tulai mai ai i le 2020 le suiga atoa o Tulafono e faagaoioi ai ma limataitaiina ai ia le Faamasinoga sili ona taua ia Papalii le Tamapaua ae le Polago, le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o lo ta atunuu. Lea sa faamamaluina i le aso 15 o Mati 2021 i Samoa, ae o le Tulafono 1981 na tofia ai le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma Faamasino uma i tua atu o le Misio ma nisi, a ua leai se outou. Ia, ua le faaaogaina foi ma outou ma ua le taua foi outou o ni faamasino ma se Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le atunuu pele o Samoa. Tofa soifua le Misio. O lagona na o Papalii i le tamapaua ae le polago. Leaga sa ou tuualaga e faaleo le finagalo o le atunuu. Ia. Leaga sa e taalo leaga. Sa e faia mea e pologa ai Samoa ma fetosoaina ai le atunuu faapautolo loi. Talu ai le o lo o tu i tua ma una'i outou ina ia faatino sona manao. Ua agi. Ia, ua leai se eseesega ma le paluni foi. Feula, feula, feula. A o laga lapoa le paluni. A, e faapena le lapoa lea na oo i ai le Mesia. A o avatu faapenei le tagata. O, a le mea na tupu. A, pum! Maui a faapenei manuminupi. Tofa soifua. O le tatalo a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ko kuli i luma o le Atua ina ia e faatoese. Ia e lagona le Salamo le Mesia. Ma nisi foi o le vaega a le mafia e pei ona taumafai pea Papalii e tulituli matagauina o latou auala taitasi. Yeah. It's a time. Faatoese luma o le Atua. Pe afai e faigata, ona e faatoese mai i le tapuaiga a Samoa potopoto. O le gagana a le atunuu e pei lava ona tautalagia e Papalii ma ave ai ona lagona i tagata nei Samoa, a e feololo le mala aumatua i le mala aunuua. E le i faigofie le tiga o lau tapuaiga mamana ma lau tapuaiga mamala Samoa i tagata nei. E le i faigofie. Ua, ua i ai le tali faaaliali. I ai le tali faaaliali. Manatu lea o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e lou atunuu pele. Mapuia i fale o le Atua o outou finagalo. Ioe. Mapuia i fale o le Atua o outou finagalo ma le loto faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago. O lea lava ua outou silasila atu ma tatou matamata atu, e le o tuulafoaiina e le Atua o Sapaota, oe le Samoa ma a'u le Samoa, i ou tiga ma ou mafatiaga. Talu ai tagata nei. Talu ai tagata nei. Ioe. Talu ai tagata nei. O le ka polokalame lea Samoa e lou atunuu pele. Ua ou manatu ai ou te logologoina lau tapuaiga, ia aemaise foi o lau faafogafoga tapuai i lenei aso. Leaga e ao ona malamalama, a ua fala i lau faafogafoga ma lau tapuaiga. Leai. E le i faamavae le Mesia mai se ofisa o Faamasinoga Fanua. Leai, e le i i ai i o. Ioe. Galu ai i o i Sioga ma Gao. Lea foi ua toe alu ese Siona lava loto. Ona ua ila. Ua ila i lagona tina ma mafatiaga o oe Samoa lou atunuu pele. Ioe. Faamanuia le Atua o Sapaota i lo tatou atunuu pele Samoa e le gata i totonu a o fafo foi i itu e fa o le lalolagi, amata mai lava i nai ou tuaa sinasina, fia oo i se pito itiiti o le autinifu. A, ia i ai le faamanuiaga a le Atua i lo outou paia ma lo outou mamalu. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te outou uma lava, o uo ma au mea mamae, o le au aiga o Papalii i le tamapaua ae le polago. I le tatou fesootaiga ma le tatou polokalame, ua le mafai ona ou tolaulauina le anoanoai o outou suafa mamalu e pei ona taumafai mai ai e faailoa mai lo outou lagolago. Faafetai, faafetai tele, a ia faamanuia le Atua ia te outou uma i so o se matavao o le lalolagi o lo o faapena ona nopia i ai, ia ma outou alalata i ai, saili mamoe. Ioe. Ae o lenei aso ma itulā paia o le Sapati o le Atua ua totoe, a folau ia i le mana, le upu folafola a le Atua e pei ona outou faafofoga ma o tatou faalogologo i ai Samoa e. Na auala mai i le aiga Sa Levi i lenei aso. Mana le upu a le Atua, ia, aua lou soifua ma lou ola faaleagaga. A ia i ai le faamanuiaga a le Atua i le aiga Sa Levi. susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, susuga i faifeau ma o latou faletua. Ioe, afioga i tiakono aemaise o fesoasoani mo latou faletua, ae a le paia i afioga i patele, ia aemaise o le nofo tatalo a tamaitai sa Samoa. Ia faamanuia le Atua ia te outou, ae ola la outou auauna lenei. O Papalii, Fio i vaa tāula ma le lua, le tama paua ae le polako. Ioe, ka feiloai i le vaiaso fou Samoa. Ioe, folau ia oe Samoa lou atunuu pele ma faamanuiaga o le Atua. Soifua ma ia manuia.